Sa tek hi, kei sang tawh no thei zo teh. La siam mahmah, la phuak siam mahmah, makaih siam mahmah, thugen siam mahmah, bang om lai. It dan siam mahmah, zahtak bawl dan siam mahmah, kiniamkhiat dan siam mahmah. Mihing in nawn kei phial mawk ei, tua pen vantung mi liangte a ci ta kai ve. Tua manin a tuni-in ah, Sia aw, Zomite in nang kong deih khak uh hampha ung ci-in ah thum vei pulak dih deh guai. Amah kawk ziahziah ni ei. Khat, nih, thum. Nang kong deih khak uh hampha ung, khat vei lai. Sia aw, Zomite in nang kong deih khak uh hampha ung. Sia aw, Zomite in nang kong deih khak uh hampha ung. Khat vei pulak lai ding hi hang. Sia aw, Topa hong zang semsem hen. Thum vei, khat, nih, thum. Sia aw, Topa hong zang semsem hen. Sia aw, Topa hong zang semsem hen. Sia aw, Topa hong zang semsem hen. Khut beng ziahziah. Amah muaksuak ding hi hang. Hey, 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 hey. Amen. Lungdam ei, tu khit ciang ni. La, tuzan zong la nih hong sakhawm ni maw? Zomi ka hi, mi sang a niam zaw ding Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta gamta kampau ning, Zomi ka hi hong bawl Pasian min pha ding. Khut beng ziahziah ni ei. Zogam ah ka piang a, Zogam huih hi ka dik hi. Zogam ankuang ka um a, Zogam siktui ka dawn hi. Ka lamkhiatna Zogam lei, ka khanna Zo an le tui. Zogam leitang a khangkhia Zomi ka hi. Kawlgam vaigam ka piang zong, ka nu ka pa Zomi hi. Kawl an sen an ka nek hang, ka si ka sa Zomi hi. Zolai Zopau siam loin, Kawlpau Vaipau ka siam zo. Kawlmi Vaimi hi tuan lo, Zomi ka hi. Zomi ka hi, zumpi kei ni. Mi sang a niam zaw ding Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta gamta kampau ni. Zomi ka hi hong bawl Pasian min pha ding. Halleluiah. Kamsiatna tawh namdang bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta gamta kampau ding. Zomi ka hi hong bawl Pasian min phat in. Khatvei lai, Zomi ka hi. Zomi ka hi, zumpi kei ni. Misa a niam zaw ding, Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta gamta kampau ding. Zomi ka hi hong bawl Pasian min phat in. Zomite phat ziahziah ni ei. Amen. Tutung ken zong nuamsa mahmah in ah, Pasian zong ompih a, a tawp ni zan dong in ah Pasian in hong tonpih, hong ompih, tua Pasian in ah minthanna khempeuh tang ta hen. In den ah a mai-ah la hong saksakpih lawmte ahi zong in ah, worship makaite zong in ah, a diakdiak in ah, Siamah San Luante, tua khit teh Sia Mungpite nupa ahi zong in maw, a nungah ko Sia Khaipi tawh kigengen in ah, Sia Mungpi in lungke ken sa kei leh bel den ciang ken sam kik ning ei ka ci hi ven. A mansa bilbel in ah, in Pasian in thupha hong piak mite tawh kithuah khawm kha ahih manin ah lungdam. In ah, la khat sak beh nuam lai ing in ah, hi tak tuzan zong pai ding ci leh Sia Thawngpi om hia? Oi, ka lawm zong hi a maw, hih tua la pen ken melody at in ah, aman lamal ngatsak hi a. Hong lam, hong lam to Pasian maw, tua la i ngah khak leh zong sa khawm ni. Minmang pianna Zogam lei, paknam cinta palna mun, Topa bawlsa Zogam nuam etlawmsa. Sianin lungmang hong sung in, pilna siamna hauhna tawh hong lamto Pasian, a min phat ve ni. Zomi lia le tang lung kituak, lam bang pakin zai la awi khawm ni. A min phat ve ni. Kuei mun, kuei kuam i hei zongin, hong nei Topa le i Zogam lei mangngilh ngei kei ni, a tawntung e. Minmang pianna Zogam lei, paknam cinta palna mun, Topa bawlsa Zogam nuam etlawmsa. Sianin lungmang hong sung in, oh, pilna siamna hauhna tawh hong lamto Pasian, a min phat ve ni. Kuei na le tang lung kituak, lam bang pakin zai la awi khawm ni. A min phat ve ni. Kuei mun, kuei kuam i hei zongin, hong nei Topa le i Zogam lei mangngilh ngei kei ni, a tawntung e. Zomi lia le tang lung kituak, lam bang pakin zai la awi khawm ni. A min phat ve ni. Kuei mun, kuei kuam i hei zong Mangngilh ngei kei ni a tawntungin. Topa in Zomi khempeuh tungah thupha hong pia ta hen. I Zogam tungah Pasian thupha tampi tak pia ta hen. Khutbetna tawh Pasian phat ziahziah ni. Amen. Music hong tumsak i lawmte zong khutbetna tawh muak kik ni. A thakin ah lungdam lua lawmte. Tutung nuam i sa hia leh? Thupha i sang tek hia leh? I gei-ate kiangah thupha na sang hia na ci dih. Kong cihsak dan a lim kei hia leh? Pasian in thupha hong piak ciangin ah ama kammal tungtawn panin ah bek thupha hong pia hi. Halleluiah. Amen. A kimu thei lo, ahi hangin ah vangliatna a nei, a piang nai lote a piangsak thei Pasian kammal i ngah nak leh na khut sungah bangmah om nai kei zongin ah, amen, na mitmuhna bangmah hong piang nai kei phial zongin ah, kammal na ngah a kipanin ah kha sungah Pasian piak thuphate a kipanpan ta hi. Halleluiah. A um khempeuh na khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tutung zancial ka cih dan mah in ah a kei penpen, hih danin ah pawipi ah a thugen ding, a lasa ding ciang khawng ahih kei leh thutomno gen ding khawng hi leh, mihing ngaihsutna tawh hi leh kingap zaw pian ing in ah. Ahi hang Pasian in hih dingin ah tu laitakin ah hong seh hi cih ken zong kha sung panin ah tel ka hih manin ah kha tampi sung ka phawk sialsial in ah hih pawi a dingah thu ngen a ki-ap a, kei i hoihsak teng ka upmawh teng gensak kenla, ka mipih Zomite a dingin ah nangman na gennop kammalte kei tungtawnin ah hong theisak in, hong gensak in ci-a ka ki-apna hi in ah, zan ni zan dong Pasian hong ompih a, tuni a tawp ni zan dong hong ompih, hiah thugen ding ahih kei leh lasa ding, stage tungah a makai ding tampi tak om phial ta leh zong a mipi ding om kei leh, hong pai ding, a kikhawm ding ahih kei leh hiah kaikhop theih ding mi om kei leh zong bangmah kivaihawm thei lo ding a, hi mi tampi takin ah nasepte nusia, vaite khempeuh sem lo liang, ahih kei leh nasepna panin ah hong taite ta ci-in ah ka zak uh ciangin ah lungdam mahmah ung ci a masa in ah gen nuam ing. Tua khit teh sia tampi tak zong hiah ka muh ciangin ah lungdam mahmah leh hong zahtak mahmah ing ci zong gen nuam ing. Pawlkhatte bang pawlpi vaite kum sial in ah tuhun in ah a kigel a om hangin ah tukum hih vai ahih kei leh, gentehna bang hiah ka Pu Khamte maw, Sia Khamte pawlpite bang zong amau pawlpi i program dan nei nawn lo in ah hih pawi ah gawmkhawm ding ci-in ah ngaihsutsak ci dan in ah tampi tak ken ka theih loh hangin ah tua dan hong gelsak siamahte ahi zongin ah pawlpite zong om ding ahih ciangin ah tua tungah zong, tuate tungah zong lungdamna hong gen nuam ing. Hiah makai inntekte ahi zongin ah mimal khat ciat ken a min in ka theih setset loh hangin ah lungdamna a kicing zo lo hi phial ta leh zong tawmno khat ken tua hong gen masa nuam ing. Hi in ah tuzan a dingin ah a nai zong paipai sam in, ahi hang a hun pen a sau theithei a ut dan hi ciangin ah hanciam leuleu ding hi hang. Hun sau ding hanciam cih zong mah baih tuan lo e, khat vei ciang. Hi in ah a sau lua khempeuh zong bangci a tampi i gen man zong mite a kikhel tha ngai tuan lo a maw, Pasian i gensak zah ciang, Pasian i hun piak sungah gen ding hi hang cih theisak nuam ing. Tuni tak a dingin ah ka lungsim sungah hun tampi lai pek in ah hong gen lai leng, hih pawi a ding ka ki-ap ciangin zan thum ahih ciangin ah bangteng gen peuhmah ding kei a, kei a dingin ah a diakdiak in ah Zopau tawh ahih ciangin ah ka deih zah in ah, ahih kei leh bangci dia ka gen nop zah in ah ka gen theih loh ding lunghimawh e maw. Tua pana gelgel inah, Pasian piapia inah, a nai ciang bang bel zan thum tawh kicing mawk tam maw, a kici nuam phial lai ve, Pasian hehpihna tawh. Amen. Halleluiah. Hin tu zan a ding ka ngaihsut, ka lungngaih, ka ki-ap ciangin ah, mi pawlkhat a dingin ah Pasian gensak, a tawm pen mi khat a ding, ahih kei leh khat sang a tamzaw a dingin ah Pasian tu zan gensak thu hi cih tel mahmah in ah, hih tua thu tu zan in ah thalak nadingin ah ang tel ing. A kilap lai tam cih thulu tawh tu zan in ah Pasian kammal ahi zongin ah, Pasian i kiang panin ah i ngah ding thathakte a lakhawm dingin ah ang zawn nuam ing. Leitungah ahih kei leh i nuntakna sungah zakai ahih kei leh lap nawn lo cih pen na kisa mahmah hi ve. Tua hun lai in ah kei om kha leng, ahih kei leh tua nasep ngah kha leng, tua kum in ah tua gam ah om kha leng, ahih kei leh tua kum in ah tua na suak ta leng, tua na suak khin leng a hoih ding cih dan in ah kingaihsun kha a. I nuntakna sungah khat veivei ciangin ah ei teel khialh man, ahih kei leh ei i khensatna a khialh man in ah i zakaina, ahih kei leh i lap lohna om. Lam khat pan pawlkhat munte ah, ahih kei leh pawlkhat vaite ah ei hanciam lohna zong hi tuan lo, ei zakaina hang zong hi tuan lo. Bang hang hiam kei zakai den, ahih kei leh ken lap lo den kei. Pawlkhatte bang, gentehna bang, tuni tak bang maw, draw te ki hi na. In, pawlkhat bang in, tua draw bel ken pauh ngei keng khatvei zong, cih dan a, tua a pauh ding lah ei pa ngei lo e maw. Hi na, mite pauh den kei, ei pa lo cih dan. Neu lai a zong, sang khawng ah zong, kompa bu khawng, tua draw khawng kinai leh, pawlkhat in ah, tua dan ciang ken ngah ngei lo. Ka khantawn ken khatvei zong tua dan ngah ngei lo. Bang hang hiam thei lo. Mite in ngah ngei, en ngah ngei lo. Mite in tua dan a sin ngei, en sin kha ngei lo. Mite in nuamsa ngei, en nuamsa ngei lo cih dan. Lai Siangtho sungah i et ciang zongin ah, Jakob le Esau, Kawlpau dan i phial zongin ah, telkim dingin ah, lamen hangin ah. Jakob le Esau bang, Jakob in a hanciam loh man zong hi tuan lo. Ahih kei leh a mel a hoih loh man, ahih kei leh a bang hang cih om lo in ah, amah pen bangci dia, a u zaw suak thei, suak kha lo in ah, amah pen a upa a suah khit ciang aman, amah suak pan ahi ve. Hanciam kei leh zong tua a mun pen laih thei nawn lo ding. Khat veivei ciang ei i hanciamna tawh i munte kilaih thei lo. Ei i hanciamna tawh i deihna mun kitung zo lo. Ei natna zong hi tuan lo. Ei kisapna zong hi tuan lo. Gentehna bang khat veivei ciang, Kawlgam ah bang hang a mi piangkha kai tam maw? Kawlgam ah bang hang a kei nungta kha kai tam? Ahih kei leh tua sang bang hang kah kha lo ka hiam? Ahih kei leh tua dan innkuan lakah bang hang a mi piang kha lo ka hiam? Hua ka lawmte innkuan, tuate innkuan sungah hi leh ka nuntakna nuam zaw ding hi ven, hoih zaw ding hi ven ci-in ah i ngaihsutna tampi om thei. Ahi hangin ah tuni tak a tawm pen mi khat, ahih kei leh mi khat sang a tamzaw a dingin ah Pasian in kammal hong gensak a, zakai na kisakna teng, lap nawn lo na kisakna teng, na kisakna teng tuzan in ah a veng ding, ahih kei leh a mang ding, ahih kei leh Pasian a thak a hong laihsak ding cih Pasian thupha hong pia ding a Pasian hong gensak hi. Halleluiah. A um mi khempeuh in a khut bengna tawh kipsak ding hi hang. Amen. Zakai kisak hun om a, kei bang ka gen theih zel dan a, Monywa cih khuano khat ah khangkhia in ah, music sang a cih om lo, tua khua pen tu dong mah music limtak a sin theih nading sang om tuan lo ahi ve. Ahi hang tua khua pan ah a khangkhia kei bang mi khat in ah Pasian hehpihna tawh, Pasian hang bek ahih manin ah teci panna, kisialhna hi lo a, Pasian hoihna ka teci panna hi in ah, Pasian hehpihna tawh la bang, bangci dia, a tihcia in ah ka theih loh hangin ah, la a 300 kim bang Pasian in phuakna khuan hong pia hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khuano khat ah na khankhiat hangin ah zakai tuan lo ding, Pasian tawh na tonkhop leh. Amen. Kha Siangtho tawh na paikhop nak leh zakai ngei lo ding, lap lo cih om lo ding, lap den ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Bang hiam cih leh 2011 kum a Pasian hehpihna tawh US gam ka paicilna dingin ah Pasian vaihawmsak in ah 2010 kum in ah US gam na tung ing. A hang in ah Kansas City ah a kibawl National Worship Leader Conference cih khat om in ah, leitung bup ah hi phial, a gam tuamtuam a worship leader teng, bangci album khawng zong ahi khin, a minthang pawlkhat zong amau gam, amau lei ah a minthang khin zong om maw. Tuate a kahna, tua worship seminar khat ah kah theih ding vai khat ngom ei cia, kei tua ka hih leh visa ngah bilbel in ah tua ni li sung khawng va kah kai ve. Tua takah i vekin ah a thei tam zon in ah Chris Tomlin maw. Chris Tomlin i cih dan ah a hingtang a mukha kai ve tua takah maw. In amah zong ei dan ma sang lo ve, va khol lo, tom lilek lel in ah. In aman la workshop hun om in ah, aman a laphuah dan khawng, laphuah ciangin ah ama i a zat dan cih khawng gen ciangah a kitehpih hi keng maw. Kei zong amah dan cih dan hi tuan kei in ah. Ka telbuak ma ka ngaih ciangah ama i a laphuah dan, ahih kei leh a laphuah ciang a zat dan cih khawng a gen ciangah ken koima sin ngei lo. Koi sangah zong, mah zong kah ngei lo. Music degree khawng zong nei tuan lo. Monywa a kici khuaneu khat ah a khangkhia. Ahi hang aman teci panna le tua workshop ah hilhna a neih ciangin ah ka ngaih kawm a lungdam ko kawm sa in ah lamdang zong sa ing. Ka zat dan, ka la at dan, ka zat dan, la at ten i zat dan khat om ei maw, koi dan ciangin ah koi dan kizang ci dan khat, a tua rah dan khat, gen thei lian keng ahi hangin ah tua rah dan khat om in ah. Aman tua sharing neih ciangah kei zat dan pawlkhat tawh nih bang thum bang ama i zat dan tawh na kibang mawk ahih ciangah lamdang sa mahmah kai ve. Ka khitui luang liang in ah Pasian hoihna na phat kai. Bang hang hiam cih leh kei US gam ah a suak zong hi tuan lo. Gam hoih ah a suak zong hi tuan lo. Kawlgam nangawn Zangkong ah a suak a khangkhia zong hi tuan lo. Khuaneu khat ah a khangkhia khat in ah ut bang a ka at ci a ken ka theih dan, ahih kei leh kuamah sinsak hi tuan lo a ka at suk pen US gam ah om la at minthang khat i a zat dan, amah zah in bel at zo sam khang in ah, ahi hangin ah ka zat dan uh nih le thum a kibat ka muh ciangin ah Kha Siangtho tawh omkhawm leng kizakai ngei lo, khitnau ciah ngei lo cih ka theih, ka mukhia hi. Amen. Amen. Tua ciangin ah tuni takin ah, ahih kei leh online pan ngen u le nau sanggamte lak panin ah na nuntakna sungah tua laitakin ah tua na hih kha leng, ahih kei leh tua bel kilap nawn lo ahi ve a ci kha i om leh tuzan Pasian kammal in suaktasak ding hi. Amen. Na zakaina teng khempeuh Pasian lakkhiatsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa min phat ni, khutbetna tawh. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho sungah dina i cih danin ah Jakob en leng, zakai na kisak mahmah leh tawmcik khat tua tuni takin ah i etteh ding Lai Siangtho sungah pawlkhat tawh na nuntakna tawh na ki-etteh lecin, nang zakai kisak zaw maw, ahih kei leh nang hun lap lo kisa zaw maw, ahih kei leh amau i nuntakna bangci hiam cih tawmcik khat en ni. Jakob bang dena ka cih danin ah a upa in ah gamluah ding khempeuh aman a ngah ding hi ta. Jakob in bangmah ngah ding om lo. Tua khit teh tua panin ah i theihsa mah bangin ah a upa kiang panin ah tua bangci dei a, uzaw, ta u ia maw, tua pen aman na lei ci ni, na lei in ah i theihsa mah bangin ah a upa heh luai cianga amah taikhia, Laban kiangah tai in ah. A tai laitak bang lampi ah koi mun koi phual ah tung hiam cih amah le amah zong kithei nawn lo. Address zong thei nawn lo. Khuamial lakah suangtumpi khat lukham a nei a, tua zan tua takah lampi mial lua ahih cianga pai thei nawn lo ahih cianga tua takah zan a giak hi ci ahi ve Lai Siangtho in ah. A nuntakna pen lampi zong mu zo nawn lo, a tunna zong thei zo nawn lo. Kha sung pan i nuntakna sungah ka tunna mun zong ka thei nawn kei a, ahih kei leh lam mang, koi takah pai ding cih zong thei nawn lo. Haksa mahmah suangtumpi lukham in ah ka nuntakna kei zong tua dan in ah tuak kha ing na cih leh nang bek hi lo a, Jakob zong tua dan na tuak hi. Ahi hangin ah Jakob nuntakna ah tua laitakin ah amah gual, ken na amah kum tawh a kibang a dang khangnote lupna hoih tungah lum ding. A nu le pa ang sungah, ahih kei leh a nu le pate i, bangci dia, ukna nuai-ah hi leh a nu le paten huh thei ding, a lampi a ding khung thei ding, na tampi tak lem ding ahi ve. Ahi hang amah pen amah khangualte tawh kibang lo a, nu le pa tawh omkhawm thei lo. Koi takah tung hiam zong thei tuan lo. Lampi a gammang. Na nuntakna sung na ngaihsut ciangin ah kei gualgualte tu laitakin ah tua hi ta, tua sem ta, tua khawng tung ta, tua dan a ci ni hi ta, kei bel tu dong ka tunna thei zo nai keng na cih leh zong tuzan Pasian in a suahtak nang pia ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amah a deihsak pen ding a nu le pa kiang panin ah taikhia, taikhia kha hi, Jakob in ah. Lametna pi tawh tai in ah a puno Laban kiang a tun ciangin ah bang na tuak hiam cih leh khemna na tuak ahi ve. Bang tuak kici a leh khemna tuak. Bangzah vei hiam cih leh 10 vei tak tuak hi ci ahi ve. Ngaihsun leng i nuntakna sungah mi khat in i mailam tawh kisai in ah sum le pai ahi zongin ah vai khat peuhpeuh ah hong khem, tua khem thuak leng, khat vei bek thuak leng zong i mailam vai teng khempeuh kipelh thei ding ahi ve. 2011 khit pawlpi ah mi tampi tak pai in ah thunget khawng khan in ah khat vei bang khangno khat pai in ah khangno tampi tak hong paipih ahi ve. 30 bang pha ding. Sia aw, thu ngetsak in ci. Aw, ngen leng ahi ve, bang ding a ngen ding, bang ding a ngen ding hia ka cih leh, ko hiah ka lawmteng tawh gamdang pai sawm in ah Europe lam hih tuak in ah pai sawm in ah tua agent dan i Kawlten hi in ah tuate kiangah ko zong muang taka ka ap uh hi in ah hong pai pen 30 bek in ah a taktak pen amau 50 bang ci ahi, 20, 50 bang hi in ah mi khat cianga Kawlsum teng 60 hiam khat la in ah mi 50 val a lak uh pen khem in ah tai. Teng a 10,000 a khem thuak uh a vek uh a khitui tawh. Ko pawlkhatte bang a nuten a lo uh zuak, a inn mun uh zuak, a neih a lamte uh zuak in ah a tate gamdang pai theih dinga vaihawm uh. Ahi hang mi khem tawh kimu ahih cianga khem thuak. Ko bel pai zo nawn kei nung e, khat vei bek khem thuak, a mailam thu khempeuh uh kipelh mang ahi ve. Jakob a nuntakna en leng 10 vei khem thuak ahi ve. Ahi hang Pasian in Jakob thupha tampi tak na pia veve ahi ve. Amen. Na nuntakna sungah khat vei na tuk ngei leh, khat vei khem thuak ngei ahi zongin ah, khat vei lungkia ngei ahi zongin ah, khat vei mi i hong susiatna hangin ah na mailam khempeuh kipelh ta hi na cih leh lungkia ken. Jakob nangawn Pasian thupha pia zo lai hi. Halleluiah. Jakob danin ah 10 vei khem thuak om khol lo ding hi hang. Nih vei bang khem thuak leng zong i nuntakna khempeuh zero, minus nangawn lak thei ding hi. Ahi hang Lai Siangtho sungah en leng Jakob bangzah ta khem thuak ta leh, bangzah ta haksa ta leh, hun khat ciangin ah Israel minam ci-a Pasian in a min na laihsak teitei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tak na nuntakna history a kilaih ni zan ahi dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Khut beng ziahziah dingin ah Pasian min phat ding hi hang. Upna tawh kipsak ding hi hang. Amen. Jakob zah in ah khem na thuak nai kei leh tuzan nang a ding lamet om lai hi. Amen. Mi khat hangin ah na nuntakna, ahih kei leh na mailam kisia, bangmah hih zo nawn lo ding ci-in ah, kipelh ta ding ci-in ah na dah na kapnate khempeuh tuni tak Pasian kammal in hong laih dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Laban kiang a tun ciangin ah, Lai Siangtho zong, bangci dia, a teisei in ah sim nawn kei ni in ah maw. In, Rachel a man ngai, Nga in a deih, a deih cianga Laban kiangah, a puno kiangah a gen leh in, gen in aman tua na tanu a neu pen Rachel ngai ka hih manin ah, tua ka ngah theih dingin ah nang kiangah kum 7 nang sem ding hi ci. Ngaihsun le. Ama gual mite tua laitak bangteng sem ding. Amah bel kivaivat in ah bangmah zong sem kha nai lo. A nuntakna kipan zong kipan zo nai lo. Innkuan pih zong nei zo nai lo. Ama khan gualte tua laitakin ah amau na lawhcing kha thei ta ding ahi ve. Na picing kei kha thei ding ahi ve. Ahi hang Jakob pen kipan zo nai mahmah lo a nuntakna. Zi nangawn nei zo nai lo. Innkuan zong kipan zo nai lo. Neih lam zong bangmah om nai vet lo. Zero ahi ve. A tua dan mi khat pen thupha tampi tak a san theih nading hun lap nawn kenteh ci-in ah a gei pan a enten ciamteh thei ding ve. Hih pa bel khangto ngei nawn kenteh. Ahih kei leh hih pa in bel lap nawn kei. Tu dong hih ci lai ei ciangin ah, mite in, ahih kei leh nang le nang na ki-et ciangin ah, kei peuhmah bel koi tan ka tung zo tam maw? Koimah tan tung zo nawn kei ning ei na cih leh Jakob nuntakna etteh in. Pasian in a sang pen a thupha pia zo lai veve hi. Halleluiah! Halleluiah! Ei lakah zi i ngah theih nadingin ah kum 7 na sem a, zi ngah pan ni hi leng kua tengin a sem zo tam? Kei bang mah kingap khol lo kai ve. Kum 7 vilvel bangmah hang hi lo, zi a ngah theih nadinga kum 7 na sem hi phot. Zakai mahmah ta hi ve. Kei nawn zakai kisa mahmah in ah. Phatawm lai kum 7 na sem kha lo. A khan gualte zi tawh ta tawh nuamsa ta, amah bel kum 7 na sem kha lai. Lap ngei nawn lo dingin ah ki-upmawh huai hi. Ahi hang lap lai veve hi. Halleluiah! Thupha tampi ngah veve hi. Amen. A munphual zui in ah a kituak ding ci-in ah ken ngaihsun a gen mi hi keng kei. Nipi sial hun zat ciang zong Topa, hih mipite adingin ah nangma gen nop kammal mah gensak in ka cih det hi a. Tuni zong na nuntakna kong theih man a gen zong hi keng. Ahi hangin ah tuzan adingin ah hih thu gen ding sawtpi lai pekin ah Pasian hong lak a manin ah tuzan hong genkhia hi. Halleluiah. Upna tawh a la khempeuh in ah na zakaina khempeuh Pasian lakkhiatsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tampi tak na nuntakna ah ken lap ngei nawn kei ning ei. Ahih kei leh ei innkuan bel zakai mahmah ta hang ei na cih khak leh Pasian tawh i tonkhop nak leh. Amen. Halleluiah. Ei le ei hanciam taka i pai kal thum, kal li, kal nga sangin ah Pasian tawh tonkhawm a, Kha Siangtho vangliatna tawh i tonkhop a, kal khat i suan pen manlang zaw lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh i tonkhop pen manpha mahmah leh i sup nading om vet lo ahi ve. Halleluiah. A manlang ding na ut leh, ahih kei leh na zakaina teng khempeuh a makhelh thei dingin na ut leh, na lunggulh leh, i thu bulphuh ahi Topa tawh a tonkhawm den mi i suah nadingin ah tuzan ki-ap ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua pen a ngaih ding, ahih kei leh zaknop dingah ka ci hi lo a, Pasian i min tawh, upna tawh nang a dingin ah kong pulaksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang a dingin ah na kipsak leh nang le na innkuan tungah tuzan Pasian in hong kipsak ding hi. Amen. Halleluiah. Hong tangtung takpi ding hi. Amen. Eite lakah a tawm pen khatvei i nuntakna sungah kei bel zakai mahmah ta ing ei. Ahih kei leh ei innkuan bel i lap nawn mawk tam maw a ci kha i om leh tawmvei ci khat khut lamto ni. Tua dan na ngaihsut ngei leh. Amen. Pasian mai-ah kiniamkhiat takin ah i khutte lamto ding. Amen. Lungdam ei, khia kik ni. Khatvei teitei tua dan a kikhansa ngei ahi ve. Kei zong ka nuntakna sungah teci pan dan den mai-in ah ka ute engineer, a u pen ka u Lun, amau engineer hi-in ah, engineer sangah siamah sem. Tua khit teh hong nusiat ma kum bangzah hiam khat lai-a amah Pasian aw za in ah, ka pa kiangah, "Pa aw, ken Pasian aw za ing, Pasian na sem nuam ing," a cih ciangin ah ka pa in, "Pasian aw na zak nak leh sem o," ci lianin a nasep tawp in ah, kum tampi sung mah ka pa tawh Monywa pawlpi ah sem khawm kha hi. Tua inn nuai-ah ka u khawm maw, Ruth khawm, amah zong bangci dia, ego lamah a pai hi in ah, lai zong pil in ah, MBA khawng man in ah, master khawng man in ah. Tua khit teh tua nuai-ah ka u Kim Singapore ah HIC pawlpi len, Reverend Kairos Kim, amah zong engineer khat ahi ve. Amau ka et ciangin ah, kei pen zakai, ahih kei leh bangci dia, amau tawh ka kiteh ciangin ah, kei bel sumzon theih nang, leitung la khawng sa dingin ah hih ding cih lah ken bangci dia, khensat khin ka hih ciangin ah, ka khensat khit kum tampi sung mah, tawlpi khat mah, amau tawh ka ki-etteh ciangin ah, kei bel mi ban thei khol kei ning ei, ka ute bel amau pil, zong pilna zong nei, nasep hoih zong ngah, sum zong tampi tak zong zo ding, kei bel Pasian la sa lengleng dingin ah, tua tawh ka nuntakna manta ding, bangmah zong sum zong zo lo ding, mi zong ban lo ding, mi lakah zong bangmah maidawk zo lo ding, bangmah zong bangci dia, mi mihau ahih kei leh mi minthang zong suak thei nawn lo ding ci-in ah, ka nuntakna sungah tamveipi sung lungneuna a om ahi ve. A gamlapi zong hi lo, na innkuan sungah na u na naute na et ciangin ah zong na lung khawng kia thei ding ahi ve. Ka naute bel pil lua, ka ute bel pil lua, siam lua, amau bel lamet tam lua, kei a ding bel ka lap nawn mawk tam maw? Kum tua zah lai in ah hih takah om kha leng, ahih kei leh kum tua zah ma in ah tua takah tung kha leng, tua dan hih kha leng ci-in ah ngaihsun kha thei ding hi teh. Tuni, tuzan in ah tua teng a vekin ah mangngilh inla, Pasian bek mitsuan in. Halleluiah. Pasian kammal bek mitsuan ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian kammal bek pom ding hi hang. Halleluiah. Na nuntakna sungah a thak Pasian in ah a manlang sathau nilhna beitei hong tungsak ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Amen. Tua panin ah i theihsa mah bangin ah, a nau, a deih, a zi a ngah theih nading kum a cin ciangin ah, Laban in ah, "Ei, hong kitengsak ta ning ei," ci-in ah pawi bawlsak in ah, ahi hang amau minamte ngeina tawh kisai in ah, a mai tuam in ah, kua hiam kithei lo, a mai mu kha lo in ah, a kiten khit ciangin, a zingsang ciangin a et leh, ama deih mahmah, a it mahmah, a nau zaw pen hi lo in ah, a u zaw tawh Laban in ah na kitengsak ahi ve. Amah zong heh mahmah, nasa mahmah, Laban kiang, "Bang hang hong khem na hiam?" Hih thu ka pawlpi ah ka gen ciangin, mopawi khawngah tua hangah maituam khawng kilemsak tangtang pen mi khelh lo nang hi inteh, ci-a ka gen. Mi khelh kha leng baih lo ding ciang maw. A zingsang khawng ciang thei pan le bel lem nawn lo ding. Jakob in tua chance na ngah kha lo ei ciang, lem kha lo ei ciangin khem thuak hiau. Kum 7 vilvel na a sep ngiatngiat pen a man ciang, a ngah ding lian ciangin khem thuak leuleu. Tuni tak kong gen khempeuh pen a zaknop ding, ahih kei leh thu khat pong hong gen hi lo a, prophecy dan in ah na nuntakna, na innkuan adingin ah na la in. Amen. Pasian na hong sem ding hi. Kum 7 a sep khit ciangin ah a ngah ding, a thalawhsa, a it mahmah a zi a ngah ding lian ciangin ah a dang khat na ngah hi ve. Jakob dan in ah na ngah ding lian ciangin ah na khahsuah. Khat vei zong hi lo, nih vei zong hi lo, tua dan a tuak den, lungkel lo ta. Tua dan i om khak leh Pasian in ah, Pasian kammal tawh na nuntakna a thak in ah thupha hong pia ding hi tuzan. Halleluiah. Halleluiah. Um ngiat ding hi hang. Amen. I gei a te kiang gen ni, um ngiat ding hi hang ci o. Amen. Amen. Pasian in sem thei hi ci lai o, i gei a te kiangah. Amen. Jakob zah in ah khem thuak kei a kipan kuamah om khol lo ding hi hang. Tua hi ciangin ah lungkia baih lo ken. Amen. I gei a te kiang gen lai ding hi hang, lungkia baih lo ken lawm na ci o. Amen. Halleluiah. Pasian in hun hong lapsak lai ding hi na ci lai o. Amen. Tua thupha upna tawh, khutbetna tawh dawh ding hi hang, kipsak ding hi hang, la ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Tua panin Laban in ah, tua leh kum 7 hong sem lai o, na deih ka tanu neu pen hong pia ning ei, ci leuleu ahi ve. A deih a zi a ngah nadingin ah kum 14 hi to leuleu. Bangzah ta zakai ding, bangzah ta hun lam nawn lo ding. Kum 14 cih pen sesu ni khat a kheng hi maw. Tua pen mi khat tawh bang a kidem ding hi leng kum 14 amah a nung pan a delh ding hi ta hi ve. A dang mahmah sem kha nai lo. Laban kiangah zi a ngah nadingin ah, a deih zi a neih, a ngah theih nadingin ah kum 14 sem phot. Ama ding sem thei nai lo. Sumkhol nading sem thei nai lo. A mailam a ding sem thei nai lo. Tua zi a ding bek a na a sep pen kum 14. Bangzah ta hun lap nawn lo ding hiam? Lungkiat huai mahmah hi ve. A kum tam tektek ding, bangmah sem thei nai lo. A kum tam tektek ding, bangmah le lametna om nai lo. Semsem hi phot. Ni 7 cin ciang bel, tua a deih a zi pen Laban in kitengsak a, hang kum 7 leiba lai ciangin ah kum 7 sem kha lai. Jakob zah hamsia ei lakah om ni haksa mahmah inteh. Jakob tuah thu en tuak leng baih lo ding hi. Hang a ithuai mahmah le vanglian na khempeuh a sem thei Pasian in ah Jakob a sang pen dong thupha tampi na pia lai, na pia zo lai veve hi. Amen. Amen. Halleluiah. Upna tawh a la khempeuh in ah a sawt lo in ah na nuntakna sungah zakai na kisaknate khempeuh Pasian lakkhiatsak dingin ah, ka ta aw, kei tawh tonkhawm lecin na zakaina khempeuh makhelhsak ding hi hang. Amen. Halleluiah. A sawt lo in ah teci panna tampi tak za ding hi hang. Amen. Amen. A sawt lo in ah teci panna tampi tak za ding hi hang. Amen. Mi thum no set dingin ah tua teci pang ding pen kei ka hi ve ci aw. Mi thum no set dingin ah. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak lai ding hi hang ei. Amen. Halleluiah. A sawt lo in ah teci panna lian mahmah za lai ding hi hang. Amen. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Topa minthang ta hen. Amen. Kum 14 khit ciangin ah bangmah a khut sungah om nai lo hi zen ahi ve. Bangzah ta hehpih huai hiam? Tun na khut sungah tawm beek ahi zongin om thei ding ahi. Bangmah nei lo na sak hangin ah Jakob zah suk nai kei teh. Amen. Jakob in kum 14 dong a khut sungah bangmah ama neihsa om nai lo. Mailam a ding kigintheihna om nai lo. Tun na mailam a ding lunghimawh in ah zan zong ihmu thei lo liang in ah na lunghimawhnate, na dahnate, na kapnate tuzan Pasian kammal a hun lap in ah nang kiang tung ta hi. Amen. Jakob nangawn hih zahta tuahsia, hih zahta a zakai khat Pasian in leitung bup ah Israel ci-a thupha piak dingin ah teel lai hi leh kei zong Pasian thupha hong pia zo lai hi ci ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Pawlkhatte upna tawh, kamsanna i ci phial zongin ah upna tawh pulak nuam ing ei pawlkhat. Amen. Kum tampi sung na ngakngak, na ngah kuan ciangin ah na khahsuah zel. Bang hiam thei keng, sum le pai vai zongin ah, vai khat ahi zongin ah, tuate Pasian tuzan in ah kha sung pan nang laksak kik ta hen. Amen. Amen. A manlang in ah na khut sungah tung kik ta hen. A manlang in ah na innkuan sungah tung kik ta hen. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang, upna tawh kipsak ding hi hang. Halleluiah. I vei leh takte kiangah a ngah khin hi hang ei ci ding hi hang. Amen. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Tua panin ah aman ama adingin ah, a thalawhna adingin ah, Laban kiangah gen hi. Hun khat ciangin ah, Laban aw, nang adingin ah na tampi tak sem ing. In ah kei ading ka thaman bangmah ngah nai keng. Tua ciangin ah tua kipanin ah ka thaman ding ci-in ah a nget ciangah aman gen ahi ve. Tuunote ahi zongin ah, keelte ahi zongin ah, a gel a pa teng khen phot dingin ah, tua khit teh a gel a pa lo tuunote koih ding. Tua panin ah hong suak a gel a pa tuunote hi leh kei a in ah sim ni in ah, tua a gial a pha lote pen nang a ci ni ci in ah, aman a piang thei loh ding lampi dan khat in ah aman gen hi. Bang hiam cih leh tua a gen khit phet leh Laban in ah a gial a pha tuunote khempeuh pen ni thum khualzinna a gamlatna ah khin hi. A ci ni in bangmah amah lamah om nawn lo. Bang hiam cih leh a gial a pha teng khempeuh pen Laban in ah hua lamah khin ta. Na nuntakna sungah lametna khempeuh mun khatah hong kikhinsak khin hiam? Na gal et ciang gamla mahmah, ni thum tak khualzinna, ni thum pai leng bek a kitun nading munah Laban in ah a gial a pha tuuno khempeuh, tua ganhing khempeuh tuah mawk ahi ve. Jakob sungah a cian lakah a ci a huih, a gol, a limci, a thahat, a gial a pha tuuno om nawn lo. Lamet bangmah om lo. Ahi hangin ah Pasian in ah idea hoih mahmah khat na pia a. Amen. Pasian in nang hun lap ding ciangciang sem zo Pasian hi. Amen. Halleluiah. Nang zakaihna teng khempeuh hong lakkhiatsak zo Pasian hi. Amen. Jakob munah ei ding hi leng, a gial a pha tuuno a suah theih nading lampi zong om nawn lo hi ta hi ve. Na nuntakna sungah na hoih a piankik nading lamet om nawn lo hi mah ta se leh, tuzan upna tawh Pasian tawh a thak in ah tonkhop dingin ah khensat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Jakob, Laban in panpih nawn lo. Jakob a nu le pa in panpih thei nawn lo. Amah kia bek hi ta hi ve. Ahi hang amah Pasian tawh omkhawm ahih cianga lunghimawh tuan lo hi. Halleluiah. Tun zong, tua zong, Pasian i prophecy dan in ah hong gen nuam ing ei. Na nuntakna sungah na zakaihna teng khempeuh a manlang in a pai theih nadingin ah ahi zongin ah Pasian in a om ngei lo lampi nang le na innkuan adingin ah a thak in ah hong khunsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nidang a na neih ngei lo idea ahi zongin ah Pasian in na ihmut laitakin ah na mang sung panin ah zong pia thei ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh khat veivei i ngaihsutna in tak zo lo, i experience teng in tak zo lo. A tua buaina pen en phisin zo lo hi ve. Ka pa tua ka gen kawm a ka phawk. Ka pa pen engineer hi in ah, Monywa ah plywood set zongpi khat aman foundation a kipan aman a pat maw, ama lam, ama tua takah tavuan cia in aman ama lam hi in ah, tel ci takah a tel ahi ve. Ahi hang hun khat cianga tua set van khat pen, tua singatna, ci mai leng limtak a bel tel keng ka neu lai hi in ah, singatna setpi khat om in ah, a tua pen, a tua singatna luah dan maw, tua pen gamdang pan a kivaikhak ngiatngiat hi in ah, tua laitakah zong hun haksa in ah, van khawng kivaikhak ding, tun ding sawt mahmah ahih ciangah tua pen a kidawm mahmah, haksa mahmah dan ahi, manpha mahmah dan ahi ve. Sum zong tam man, a vai zong vaihawm haksa. Ahi hangin ah a tua pen ni khat ni ciang kisia. Kisia ahih cianga amau zong engineer teng khuakso lianga puah dinga kikum zel, vaihawm zel, hanciam zel. Ahi hang tua set pen kipuah thei vet lo, lem zo vet lo. A sawtna cianga a tunglam pana kigen ta maw, no engineer teng, hih a kisiat pen na puah zawh kei uh leh, ci-in ah khauh taka tunglam pana kigen ta. A cih nading uh thei lo. Amau zong hanciam kei sam, ahi hanga a cih nading uh thei lo. Tawpna ciang ka pa in teci panna nei kik ahi ve. Zan khat, amah zan khawng khat vei ciang zan khawng giak in ah, set zong a maw, zan khat va pai in ah, tua setpi gei-ah pai phei in ah, ka hopih ci ahi ve. Tua a min tot lo in ah, set van aw, na lem lohna bang om hiam, kei in gen in. I zen ahi ve. Bang hanga hoih lo hiam? Nong gen kei leh piang lo, nang pen hiah, hih dana set van na pian ma pek, lei sunga na om lai pek a, ka Pasian in hong bawlsa hi, ci ngiat dan ahi ve. Amen. Amen. A bul pana pan ahi ve. Leisung pana Pasian hong bawlsa hi. Tua ciangin ah, koi munah, koi takah hoih lo, Hoih lohna om hiam, lem lohna om hiam, hong gen in, hong lak in, ci-in ah thu ngen in ah vialvial ci, nih vei thum vei vial. Tua set pen vel citak a kivelsa engineer nih le thum in ah, amau group lai a bangci dia vel citak a vel sa uh maw, a puahsa uh a ngah zawh loh. Amah kia in vialvial in ah thu ngen in ah thu pia in ah hong lak in, hong gen in, cih kawm a, a mit in ah mun khat en kha kiau in ah, ahih leh sik them hiam khat tua tak ah awk na hi in ah, a bangci dia haksapi veva a kisia hi lo in ah, tua a themno khat a awk ahi ve. Tua pen thei mukha lo ahih ciang a, tua pen a thak a thuah uh hang a, tua in na susia pah in ah kisia lian ahih ciang a kizang thei nawn lo. A thak vaikhak leuleu. A thuah uh leh a pei lian, a peisak lian uh leh kisia pah lian, kizang thei nawn lo, paih kul leuleu. Tua pan a supna tam lua ta ahih ciang a, a thak zong thuah ngam nawn lo a, tua a zong keu hi in ah. Ka pa in tua a muh lian ciang tua kaikhia in ah, hih zen ahi ve le ci in ah, tua aman mukhia. Tua pan in ah, halleluiah, Topa minthang ta hen, khutbetna tawh Pasian phat ni, amen. Na nuntakna sungah a haksa lua, a gol lua zong hi lo ding, tawmno khat a awk zong hi thei ding hi. Tuzan Pasian in tua hong lakkhiatsak ding hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen, amen. Halleluiah. Tua lakhia in ah, ahi sin leh hoih ei ciang a, a zing ciang a lawmte kiang ken puah khin ing ei, ci ziau dan ahi ve. Bangmah hi tuan lo, ahi hang a Pasian i pilna le Pasian in a ompih ciangin ah haksa mahmah, a puah zawh loh, mi li le nga in zong lai kei a, ahi kei a, a lem thei lo tua setvan pen sakan sunga hong hoih kik pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Kum tampi sung na buaina teng khempeuh tuzan minute sungah, sakan sungah Pasian in a ki-awk khempeuh hong lakkhiatsak ding hi. A ki-block khempeuh hong lakkhiatsak ta hen. Halleluiah. Upna tawh khut beng ziahziah ding hi, upna tawh kipsak ding hi. Halleluiah. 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 Pasian hong sep ciangin ah baih mahmah lel ahi ve. Lapman mahmah lel ahi ve. Halleluiah. Pasian in hong sepsak ciangin ah nuam mahmah lel ahi ve. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. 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 Topa minthang ta hen. Halleluiah. A tua danin ah Pasian piak idea hoih mahmah tawh hong kipat ciangin ah a piang thei lo thu teng piang ta hi. A gial, a pa, thahat mahmah, a ci a hoih mahmahte tampi tak Jakob in nei ziau lel ahi ve. Amen. Tu na tak kei Malaysia hi lo ding na, tua gam ah hi leng cih khawng tawh lungneu lo ding. Pasian hong puak ciang tua takah zong tung thei ding. Amen. Koikoi ah na om zongin ah Pasian tawh na omkhopna leh leitung lam panin ah lametna a bei laitak nangawn in ah Pasian in hong pungsak thei, hong khangsak thei Pasian hi. Halleluiah. Jakob in bangmah ngah theih lohna mun ah a om kawmkal mah in ah neih le lam tampi tawh Pasian thupha hong pia hi. Amen. Jakob nangawn thupha pia thei lai hi leh. Amen. Nang le na innkuan tungah Pasian in na lianpi sem thei lai ding hi. Halleluiah. Pasian phat ziahziah ni. Amen. Tua khit teh en kawikawi lai leng i et ding tam in maw. David bang zong en leng, a nuntakna sungah, amen, a nuntakna sungah a pa nangawn in a phawk masak pen hi lo ahi ve. Samuel in ah Pasian sathau nilh dingin ah, kumpi a dingin ah sathau nilh ding a pai ciangin ah, a pa in ah khat khit khat a muanhuai mahmah a ute guang ahi ve. Hih hi lele. Samuel in zong thupha piak sawm, Pasian hi lo ci lian. A tua laitak David pen koi tak a om hiam? Tua sathau nilhna a ngah theih nading a gei ah om in ah, amau a ngah hei kei le kei lut ding ci-in ah aman ngah khuan zong a om lo ahi ve. Mun dang khat ah om ahi ve. Amen. Tua gei ah om kha leng tua dan suak ding cih ciang tawh nang le nang lungkia ken. Gamlapi takah a om David a ngah ding thupha ngah veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Gampat lakah tuucing lel in ah a om laitak ahi hang Pasian in ah David a tun masiah pawi kipan thei lo ding ci lian ahi ve. Amen. tua pawi ah David zakai ngei lo ding, bang hang cih leh ama tun ciang kipanpan ding ahih ciang a. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Lungdam ei. Halleluiah. Topa'n minthang ta hen. Nidang a Khamtung lam ah ciamnuihna i zak ngei dan a maw. Siapipa sang bang hun a khak ding, khualam ka ciahte khak ding. Bang hun a kihong ding, ka tunte kihong ding, ci dan a. Na tun dong kingak ding hi. Amen. Halleluiah. Na ngah ding thupha na ngah dong Pasian na ngak ding hi. Amen. David paipak kei leh zong zakai lo hi lai ve. Tungpak lo, a hiang zakai lo. Bang hang cih leh ama tun ciang kipanpan ding. Amen. Tua pen, tua lian pen tuzan a den ka kigin hi lo a, ka gen kawm a Pasian gensak hi. Tua beitei a ngah ding na Pasian thupha hong pia ta hen. Zakai na kisakna teng khempeuh bei ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang om lo in ah tua pawi kipan lo ding hi. Nang tung nai lo in ah tua pawi kipan lo ding hi. Nang na lap mateng kingak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa phat ziahziah ni. Halleluiah. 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 Hong gen phapha nuam lai ing. Tuzan pen i sermon ngaih ei cih tawh ciah lo ding in ah, tua kong pulak khempeuh pen nang a ding le na innkuan a ding cih la ngiat ding in ah a ciah ding hi teh. Amen. Tua pen upna tawh na lak leh hun khat ciang hong kilang ngiat ding ahi ve. Amen. Amen. Tuzan kha sungah na lak khempeuh a sawt lo in ah mitmuh hong kilang ding hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh Pasian thupha cih pen khut tawh lawn theih ciang hi lo a, khut tawh i lawn theih loh hang, i muh theih loh hang in ah a om takpi ahi ve. Amen. Hong tangtung takpi ding ahi ve. Amen. Jakob in a pa kiang panin ah a upa khem ci mai ni. Tua panin ah a ngah thupha pen bangci dih ah a tai zazen pen a khut sungah bang ngah hiam ci a, ka neu lo pek a, bangci dih a haivai sa pian e. A pa in a kam tawh a gen ziau teng pen a tua pen a sih lawh dektak hi mawk ahi ve. Bang hiam cih leh ngah takpi ding cih pen aman zong um, a upa in zong um. A khut sungah bangmah om tuan lo. Mitmu nawn lo putek khat a pa in ah zong, aw zong khauh khol lo ding, a gen hiathiat hi lel ding ahi ve. Ahi hang a gen a khempeuh Jakob in ngah ding cih pen a vek uh a um ngiat ahi ve. Amen. Tuzan na ip sungah, ahih kei leh na khut sungah bangmah hong om pah kei teh, ahi hangin ah na kha sungah a dim liat in ah hong kiguan ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua a pa kiang pan a ngah thuphate khempeuh pen hun khat ciangin ah hong kilang lai veve hi. Amen. Amen. Nung kum tampi lai-a, ahih kei leh tawlkhat lai-a, ahi zongin ah Pasian in ah kha sung pan nang a ding thupha hong piak, ahih kei leh Pasian kammalte ahi zongin ah tuate na ngah ciangin ah simmawh kha ken. A kammal bek hi, huih sung pan bek hi ci-in ah simmawh kha ken. Mitmuh hong kilang takpi ding hi. Halleluiah, Topa minthang ta hen. Amen. Pasian tawh i omkhop ciangin ah a lamdang. Ka gen kawmkawm in ah hong suak dan in ah teci hong pang ding hi. I theihsa mah bang ken Pasian la bek sa ka hih ciangin ah tawlpi khat pen i lasa ciatciat lakah maw, ahih kei leh music tum cih dan in ah, a tua sungah omten hong thei sam, ahi hang mipi in hong tam thei khol lo ahi ve. Hun tampi sung lungneuna tawh pawi pawlkhat ah na kihel ka hi ve. Khatvei ciang ei pai in ah, ei nungah lasa, aman zong ei hong zahtak mahmah. Ahi hang amah pen tunai-a a pualam la sa in ah, minthang in ah, a tua la, tua la ci in ah, a minthan laitak ahih ciangin ah, a kitonkhawm ahi hang i tutna kibang lo. A kipaikhawm ahi hang i nekdan kibang lo. Amen. Khatvei ciang na kisa mahmah leh khatvei ciang ki-feel mahmah hi ve. Ahi hang Pasian in nang bangci dia na kisiat ding, ahih kei leh aman hong deihsakna, hong deihsak lo a, tua dan tuaksak hi lo a, hun khat ciang thupha tampi tak hong pia nuam zaw ahih ciangin a nuai pen pan hong patsak hi. Halleluiah. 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 In khatvei bang Kei vaihawmna tawh hotel pi khat ah Christmas pawi lasakna nei ding in ah vaihawm, ken makai in ah, tua laitak ah minthang teng, Phiu Phiu Caw tengte ci dan maw, tuate ken ka lawmte makai in ah. Ahi hang a thu um lo mi tampi tak kisam in ah, mi a 2000, 3000 bang pha in ah gospel kigen ding ahih ciang a, amau theih pen tua leitung la ah minthang teng vive a thei ahi ve. Tua ciang a kei pen sa nai lo, ka om kawmkawm a ka lungneu. Sa dah mai leng hoih tam maw, lang kithei tuan lo ding. Tua khit teh amau pen bangci dia thu um nai lo ahih ciang a maw, pawi dan a kisam in ah, tua khit teh Pasian gupna kigen ding ahih ciang a, amau pen a awng ziahziah in, a pualam pawi dan a maw, awng in ah, ta ci hi, awng ziahziah kei. A deih leh zong deih, a deih kei leh zong a awng ngam ding hi ta ahih ciang a, kei kahto ding in ah, tua go, tua go hong cih leh bangci ding ci a, lunghimawh kei. In ka lasak laitak khawng in ah hong kiko leh bangci ding, ka lungneu kei. Tua leh, tua laitak in ah siapa khat in hong gen khat, ka pa i lawmte, Mangte khat in ah hong genna phawk kik kei ve. Pasian hong sathau nilhna pen a kilang ngiat a kimu ding hi ci ahi ve. Amen. Amah zong khat veivei ka lungneu ci, khat veivei ciangin ah, hih pen ken ka sem zo tam maw ka cih ciangin ah, ka lutungah ka khut ngai in ah kei le kei ka kigen kik ci. Kei pen Pasian sathau nilh pa hing. Kei pen Pasian thupha a ngah pa hing. Kei pen a sem zo pa hing ci-in ah amah le amah thupha kipia hi ci. Amen. Tua ka phawk kik ciangin ah kei zong ka din ma kei ka khut ka lutungah ngai in ah kei pen a lungneu ding hi lo a, hih mite a lau a, ahih kei leh lungneu a kei tua dan om ding ciang a Pasian koih hi lo. Kei pen Pasian sathau nilh pa hing ci-in ah kei le kei thupha ka pia hi. Amen. A tua khit ciangin ah kei kahto ka hun ciang a, ka kahto ciang a lamdang tak a mipite in a deih kei leh zong a awng ngam ding maw. A paktat leh zong amau a awng. Deih kei leh zong tuak o a ci ngam ding mipi mai-ah ka din ciangin ah lamdang takin ah amau zong nuamsa taka la hong sakpih ahi zongin ah khut khawng bengin ah la khat le khat kikal ah ken a tomno tomno in ah Pasian itna thu ka gen ciangin ah lamdang takin ah dai khipkhep in ah ngai uh hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah, halleluiah. A tua khit ciang tua a man ciang kei tuak suk in ah ka tuah ciangin ah a tua laitak a hong pai thuhilh hiam khat hi vaw, tua pawi ah amau i sapdan in teh tua siapipa khat kei kiang pai ngiat in ah hong kawk in ah, Kawlgam ah ka zonzon mi pen nang bang mi hi, hong ci lian ahi ve. Halleluiah. Kei hong thei ngei lo ahi ve. Ahi hang tua hong ci lian. Kizakai ngei lo. Amen. Kei pen tua hi ngei ci-a zong va kimeiset se lo, ahi hang Pasian in na lak lel ahi ve. Halleluiah. Tua khit khatvei zong GMF cih pawipi maw, Kawlgam a kibawl den kum tampi sung a kibawl tua pawi om in ah, ken tua dan ma a solote ken makai in ah, Yangon ahi zong, Mandalay ahi zong ken vaihawmpih in ah, khatvei khat Mandalay ah tua pawi om a ken a solote tawh pai in ah, a tua siapa pen ko lasak laitak a amah hong tung nai lo, hong pai nai lo in ah, solo khit ciang a worship khit ciang thuhilhna in ah, tua worship hun ciang a amah hong pai pan e maw. Aman zong kei hong thei ngei lo, ken zong amah thei ngei lo. Kei zong tua pai in ah, tua pen ka ciapteh thei dan ah kei US pai in ah, US pan a Yangon tung in ah inn zong ciah nawn lo in ah, tua pan a Mandalay vanleng kua in ah, pi dun ah kituah in ah, tua pan a Mandalay delh. Kei zong gim pian. Inn mu zong cim pha lo in ah, tua pan a ken ka sak ding teng sa. Sak khit ciang kei tu. Tu in ah tua siapipa Matthias maw, thei, tampi zong thei nute. In Matthias in ah hong gal et in ah, hong kawk in ah, hih ciang sam ahi ve. Kei zong bang, la kithei ngei lo, khatvei zong kiho ngei lo. Nang sam ahi ciang kei zong pai phei in ah, Pasian in gen hi. Ni thum sung kibawl ding in ah, a tawp ni ciangin ah nang a dingin ah Pasian thu ngensak hi ci ahi ve. Amen. Ka lasak zong za ngei lo, kei lasa ci zong thei tuan lo, ka lasak laitak amah om lo. Ahi hang hong muh ciang a Pasian in sawl hi, a tawp ni ciangin nang a ding thu ngen ding Pasian in sawl hi ci lian ahi ve. Kei zong lamdang sa lua. Tua leh om in ah, aman thu hilh ziahziah in ah, na lamdang khawng zong piang, cina damna zong om in ah, aman ciang a khol khuasa tawh amah stage tung pan ah hong tuak suk in ah, a tut lian leh kei ngen leuleu in ah, hong pai. A tawp ni dong Pasian ngaksak lo. Tu Tu laitakin ah nang a ding thungetsak ding Pasian gen hi, hong pai in ci lian ahi ve. Halleluiah. I kiphum zawhna hang khawng a ei a mai-ah tung ding hi lo. Pasian hang bek a a mai-ah tung ding hi a. Amen. Mihing a ne tawh nang a nung pen ah na om kha phial zongin ah, David danin ah, David danin ah gampalak ah a om na hi phial zongin ah, Pasian hong kaikhia teitei ding hi. Pasian na tun ding mun hong kaikhia teitei ding hi, hong puak teitei ding hi. Halleluiah. Ciamteh thei lai ing, tua siapa in ah a khol teng tawh hong kawi in ah, Pasian, kei tungah mi a tultul mai-ah thuhilhna, sathau nilhna nang tungah kong pia hi ci-a thu ngetsak mawk ahi ve. Halleluiah, Topa minthang ta hen. Amen. Tua pen 2014 khawng hi tuang in ah, a tua lai-ah pen kum pawlpi bel kipan ta, a hiangin ah tua danpi hi nai lo. A tua khit a sawt lo a, Kawlpi ah, Leipi tualpi ah mi khangno vive, mi 3000, 4000 pha ding hiam, bangzah pha ding hiam thei keng. Tuate mai-ah zan li hun zatna na nei thei ing a. A tua ciangin ah tua siapa gen phawk kik ing. Amen. Mi a tultul mai-ah Pasian in thu hong hilhsak ding cih pen tuzan dong a tangtung lai hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Topa minthang ta hen. Ka kimeisat zawh man hi lo a, siapa aw, ken tua dan thupha deih ing, tua dan ngetsak in ci-a ka nget zong hi tuan lo a. Halleluiah. Kei tua dan a phu zo zong hi tuan lo. Kei a om lel pen Pasian in mukhiasak teitei lel hi. Halleluiah. Halleluiah. A kawmno khat ah nang lungneu takin na tut hangin ah Pasian tuzan nang mu veve hi. Halleluiah. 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 Na lupna tungah kuamah theih loh a na kap laitak nawn Pasian mu a, ka ta aw, nang zakai na sak mahmah hangin ah, lam nawn lo ding ci-a na sak hangin ah, tuzan a mai pen ah hong puak thei ding Pasian kei om ing ci. Halleluiah. Halleluiah. A nunung pen ah om khat, a mai pen ah a tun dingin ah a sem zo Pasian pen ei tawh hong omkhawm Pasian hi. Topa minthang ta hen. Tua Pasian khutbetna tawh phat ziahziah ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. David zakai ngei lo, lap lo ci om ngei lo. Amen. Tua mah bangin ah, mun khat ah en leuleu leng, Lazarus sihna pan a thawhkikna thu i et ciangin ah, Jesu pen amau tawh a kithei ngei lo hi peuhmah lo. Khatvei khawng kiho ngei ci hi peuhmah lo in ah, a ki-it mahmah uh na hi ahi ve. Johan a lian 11 sungah a neu 1 pan en leng, tua laitakin Mary le a unu Martha omna Bethany khua ah Lazarus a kici mi khat a cina hi. Mary i cih pen Jesu sathau nuhin a sam tawh a nulsak nu hi a, Lazarus pen amau u ahi hi. Tua ahih manin a nau numei tegel in Jesu kiangah, Topa aw, na it mipa a cina hi, ci-in thu a zasak uh hi. Khatvei na kimuh ngei mipa cina hi ci lo ahi ve. Topa aw, na it. Khatvei nihvei a kiho ngei cih ciang hi lo. Jesu in zong it mahmah cih tel. Ahi ciangin sam ngam, vaikhak ngam ahi ve. Inah, gen leng tua thu za leh Jesu omna na panin ah hong paipah inteh ci-in ah amau lamen hi. Bang hiam cih leh Jesu in zong Lazarus it mahmah a, Lazarus in zong Jesu it mahmah cih pen amau a nauten tel lo ahih ciangin kam vaikhak in ah, Topa aw, na it mipa a cina hi. A gen nopna uh ah a manlang in ah hong pai ta peuh in ci-in ah, Jesu a vaikhak uh hi. Ahi hang lamdang tak in ah, ahi zongin Jesu in tua thu a zak ciangin, it mahmah khat, bang lo khat tuak, ahih kei leh gentheihna ahi zongin haksatna tuak cih i zak ciangin ah ki-om mawk thei lo a, i vai teng khempeuh nusia a kitai lian ahi ve. Zan ni-ah, khatvei ni-ah, a masa ni-ah kong cih danin ah, ka tupa, ka it mahmah ka tupa a lu a liam ciangin ah, Mandalay ah ki-at ding a cih ciangin ah, ka nasep khempeuh nusia a, vanleng tawh Mandalay ah delh lian ka hi ve. A ki-at ma-a kei lap man, tung man. A lap ding a kei tai. A ki-at khit, a zing ciang nong a tung nuam lo kei. A ki-at ma thungetsak nuam, a ki-at ma tung nuam, hanciam in ah vanleng tawh pai lian in ah Mandalay zato ah a ki-at ma ken lap kai ve. Bang hang ken it mahmah. Tua leh it mahmah hi leh lam khat pan bangci a kian thei diam cih leh, it mahmah eite a lap ding a hong pai ding cih pen lamet om. Ahi hang lamdang takin ah Jesu na pai pah lo mawk ahi ve. Khat veivei ciang i nuntakna sungah Jesu in ah hong sepsak mengmeng leh hoih ding, hong sepsak ta leh hoih ding ci-in ah ei lam panin ah ngaihsut hang, Pasian lam pan bangmah aw zong kiza lo, bangmah zong lametna om lo ci-in ah kituak thei ding. A naute zong lamdang sa mahmah ding ahi ve. Pai pah lo in ah om hithiat lai. Bangci lai hiam cih leh, hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in Pasian pianzia a neihna mite in a theih nading le Pasian a phat theih nading in a na ahi hi, a ci hi. Topa minthang ta hen. Hih kammal nang a ding Pasian gensak hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang bel na tuahkhak thu na sa lo na ciang a sih ngap kei ta. Ahi hang Jesu in tuni tak nang kiang gen hi. Ka ta aw, ka tanu aw, hih na tuahkhak pen na sih nading a kong tuahsak hi lo a, Topa minthan nading hi. Amen. Amen. Topa minthan nading na na tuahkhak hi. Halleluiah. Topa minthan nading na na tuahkhak thu hi. Halleluiah. Halleluiah. Na sih nading a hong tuaksak thu hi lo a, Topa minthan nading le Topa phattheih nading thu hi. Halleluiah. Tua panin ah i vekin ah i theih kimsa mah bangin ah Jesu na pai pak lo ahih ciang a, a tun hun ciang a, a pai hun, a tun hun ciang a, Lazarus a kivui khit, a sih khit ni li pha ta hi. Amau i Jew-te i ngeina dan ah khatvei ka lai maw khat ah ka sim ngei, ahih kei leh sia khat in a gen maw khat in ah, Jew ngeina ah amau i a kha khawng pen telcian sam keng in ah, ahi hangin ah ni li ma pen amau bangci dei a, bang lo khat zong a si taktak a amau ciamteh lo cih dan khat hiam khat sim ngei in ah, ni li khit ciang bel hih pen lamet om nawn vet lo maw. A tua dong a ngak dan suak zen ahi ve Jesu in. Ni nih khawng a tung leh zong, ei, kilap theih lai in cih dan pian khat a lamet om lai maw. Lamet a bei dong ni li dong ngak siset dan a a nauten mu ding ahi ve. Ei dingin a kibulh leng ni khat tawh hong tung tam maw? Ahih kei leh a sih ma-in hong tung leh bel, tua hang a Mary in zong ci ahi ve. Topa aw, a hun lapin hong tung lecin, a sih ma-in hong tung lecin, ka nau, ahih kei leh ka u dam thei ding hi ven. Tua pen bang a cih nopna, lam khat panin ah tun bel lap nawn kei hang e a ci nuam ahi ve. Tuni tak i nuntakna sungah hih bel bangbang i ci zongin ah lap nawn kei ning ei na cih a si khin lametnate tuni tak a thakin ah hong hing kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua a thak thupha nang le na innkuan tungah hong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A si khinsa lametnate, a si khinsa mailam adingin ah na gelsa thute, si khin lua kisa, kivui khin liang ahi ve Lazarus pen. A si bek hi lo. Lum pian lai ei, tua ahih ciangin ah Jesu hong pai ahih teh hong hing kik thei tam maw cih dong om thei nawn lo a, ni li namta ding hi. Zong ethuai nawn lo, zong tua honhuai nawn lo, bangmah zong hihhuai nawn lo, hih cia koih ta ni, ni li hi ta. Ahi hang Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Mary in Jesu kiangah, Topa aw, hih lai-ah a om hi lecin ka u si het lo ding hi. Tu nangawnin na nget peuhpeuh Pasian in hong piak ding ka thei hi, a ci hi. Jesu in, na u hong thokik ding hi, a cih leh Martha in, ni tawp ni-ah thawhkik ni ciangin hong thawhkik ding ka thei hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. A nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um uh hiam, a cih ciangin ah, ka um hi, Topa aw. Mary le Martha adingin ah haksa mahmah ding ahi ve. Hih laitakah om hi lecin lap man ni hi ven maw Topa aw. Ahi hangin ah a cih leh Jesu in na u hong thokik ding hi. Hih mah hi, hun tawm ni ciangin ah hong thokik ding hi a cih ciang hi lo hi. Tu mahmah in ah. Amen. Amen. Halleluiah. Mai kum ciang, mai kha ciang hi lo in ah tu mahmah in ah a sisa na lametnate hong thokik ta ding hi. Hong hingkik ta ding hi. Hong thokik ta hi. Halleluiah. Upna tawh la ding hi hang. Amen. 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 I gei-ate kiangah noset ngiat dingin ah upna tawh ka la hi ci-in ah noset ding hi hang. Amen. I Pasian pen lamet a bei laitakin ah a piang thei lo nate a pian theih loh ding hun in ah a sem zo Pasian hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua Topa phat lai ding hi hang, khutbetna tawh phat lai ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zansial kong pulak det dan mah in ah zaknop si e cih tawh ciah lo a, tuni tak hih takah hong kibawkhia ahi Kha Siangtho i hong piak sathau nilhna a piang takpi ding Pasian kammal tawh na ciah in. Halleluiah. Upna tawh na ngak in. Amen. Zakai na sakna teng khempeuh manlang takin ah Pasian na hong sem ta hen. Halleluiah. A tua khit ciang Jesu in ah Lazarus hong samkhia a, hong thokik takpi hi. Amen. Amen. Sum le pai thupha ahi zongin ah, nang adingin ah, na mailam adingin ah, lametna khat peuhpeuh ahi zongin ah, si khin ci-in ah na upsa, na theihsa, na telsa hi mah ta se leh, upna i cih pen zani ah ka gen dan mah in ah, upna le uplohna pen omkhawm thei lo a, hongkhawm thei lo i hih manin ah, uplohnate khak a, upnate hong ding hi hang. Amen. Upna khalo hong ding hi hang. Amen. Uplohna khalote khak ding hi hang. Halleluiah. I gei-ate kiangah upna tawh pulak kik ding hi hang. Upna khalote hong ni ei ci ni. I gei-ate kiangah uplohna khalote na khak uh maw na cihsak uh. Halleluiah. Halleluiah. Um khempeuh khut beng ziahziah ding hi hang. Amen. Tuni a kipanin ah nang le na innkuan adingin ah a piang thei lo nate khempeuh tua khalo kikhak ta hi. Amen. Halleluiah. Piang thei lo dingin ah na tel mahmah thute hi ta leh zong, tuzan Pasian kammal tung ta hi ciangin ah, tua a piang thei lote a piangsak thei Pasian in a pian theihna khalo nang adingin ah, na innkuan adingin ah hong honsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Upna i cih pen i muhsa khat pen upna kul nawn lo ahi ve. Amen. Um i cih ciangin ah, tapidaw nuntakna ngiat mahmah zong vantung i tun nai loh hang a umte pen Pasian a um taktakte hi ve. Halleluiah. Hih pen sabuai ci-in ah ken gen ta leng, gen ta kei leng zong, um ta lecin, um ta kei lecin zong hih pen a piangsa sabuai hisa. Ahi hang upna i cih ciangin ah a piang nai lo khat peuhpeuh Pasian i vangliatna hangin ah Pasian kei a ding hong sepsak ding cih i upna pen, tua pen upna taktak hi. Halleluiah. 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 Siapi Dr. Yonggi Cho, zani a zong sia nang in zong gen in ah, leitungah pawlpi mi tam pen a nei dingin ah kigen, teng 10 bang a nei in ah kiciamteh hi. Pawlpi mi Korea gam ah hi a, Pasian hehpihna tawh ka pate, ko zong amah tawh kimu dingin ah nih vei paikhuan ngah a, amah kiang pan zong thupha dawhna khuan na ngah ing. A kipat cil a zawng mahmah, genthei mahmah. A pawlpi mite zong bangci dia, a pawlpi mite zong bangci dia, a hau khat zong om lo ci hi ve. A zawng thei vive, a zawng mahmah vive, a kikaikhawm hi na. Ahi hang man Pasian kammal amah ngiat zong tua natna pana si khawng lua in ah, kha 6 maw bang maw khat bek nungta ding ci a siavuanten a gen. Ahi hang Pasian i damsakna, aman Pasian kammal tungtawn panin ah rhema a ngah ciangin ah, kum 100 dektak dong, 80, 90 dong, a kum lian sian kei, 80 val a si hi. Tua hi na, A kipat cial, aman upna tawh pulak. Ama nasep nadingin a kisam mahmah sabuai khat kisam ci hi ve. Tua sabuai pen, a made zong pen aman bangci dia, Japan made maw bang maw khat tua hi ding. Tua khit teh sabeng zong kisam lua hi cia, sabeng pen Germany made hi ding. Ci-in ah aman upna tawh thu ngen, thu ngen, thu ngen in ah, hun khat cianga a kha sungah, a lungsim sungah tua a ngetnget sabuai le sabeng pen ngah takpi ta ci aman tel. Laibu sim khaten zong thei ni in ah, teci panna a at kik in ah, a van om nai lo, ngah nai lo, a hiang a lungsim sungah, a kha sungah tua pen tel lua hi cianga, tha ngah lo liang in ah, a pawlpi ah thuhilh kawma, ka thu ngetnget sabeng le sabuai ngah ta hi ngei ci e ngang kha hi ve. Tua cianga khangnote pen tawmci khat ama i bangci dia, a chin i la thei ai cianga, hih pen khem hi di vaw, i siapa pen um khang in ah, va en ni ci in ah, a inn uah va zui. Sia aw, dena na gen sabeng le sabuai ang lak ve, ci a laksak ahi ve. Tua ciang a inn ah bangmah om nai lo, sabuai zong om lo, sabeng zong om nai lo. Tua ciang amah zong thu ngen in ah, Kha Siangtho Topa, hong huh o, bangci dawng ding ci hong huh in ci in ah thu ngen. Tua ciang aman Kha Siangtho in khat thu a, a gen dan ding gen in ah, hi lo hi, hong gen ning. Nau khong pai i cih ciangin ah a kisuak pah hi lo a, kha kua bang nau a kipai hi. Hi zen ahi ve. Amen. Tun mitmuh ah sabuai sabeng a om nai lo hang, ka hih sungah ken nau pai ta hing, ci seisai dan ahi ve. Tua ciangah amah a zahpih nuam a huate a pai ahi ciang khangnote pen a nuihzat lua. A muh khempeuh ah, Sia Cio gai ta ei, sabeng le sabuai gai ta ci a mite kiangah tangko in ah, amah zahpih in ah, amah hi zumsak. Zum lua. A hiang a cih mah bangin ah, kha sungah ngah takpi ahi cianga, a sawt lo in ah, a dang van hih Germany hi lo a, a dang a kiman khat hi lo in ah, sabeng zong Germany made mah, sabuai zong amah cih lian, a sawt lo in ah Pasian in thupha pia ci. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan in ah khut sungah na muh nai kei leh zong, na tawi theih nai kei leh zong, naupai in ah pai ding hi hang. Amen. Kha sungah pai ding hi hang. Halleluiah. Kha sungah pai ta hi hang. Halleluiah. A sawt lo ang suak ding hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. I gei a te kiang kha sungah pai khin ta hi ngei na ci o. Halleluiah. A sawt lo in suak ding hi ci o. Amen. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Upna i cih pen tua hi ve. Amen. Tua hi ciangin ah lap nawn lo ding na sak, lap ngei nawn lo ding ci-in ah, bangci dia, zong ngaihsun nawn lo, thu zong ngen nawn lo. Tampi tuak ngei kai ve. Khatkhat ten bangci hiam cih leh, tua na ta, tua ka tapa ding bel ngen nawn vet lo. Bang hiam cih leh, Pasian in zong pia nawn lo ding hinteh, a kikhel nading pen lamet om nawn lo i ciangin ah, thu zong ka nget loh sawt ta a ci tampi tak za ngei kai ve. Tuzan, thu nangawn, tua ading nangawn, thu ngen ngam nawn lo a, na koih khinkhian, a si khin lametnate hong hing kik ta hen. Hong tho kik ta hen. Halleluiah. Hong tho kik ta hi. Halleluiah. Hong hing kik ta hi. Amen. Pasian in ah, tua i gen kawmin ah ka ngaihsut loh, ka gen sawm loh ahi Pasian hong pulaksak in ah um ing. A pawlpi uh ka kipat ciangin ah, inn ah kikhawm in ah kipan. Sawt nai lo, ko pawlpi kipat khit, kha khat sung khawng hi ding. Tua pan ang kihel lakah nupa nih om in ah, nupa kop khat om in ah, amau pen nau nei zo lo. Kum 5, kum 6 bang hi ta, amau zatui tuamtuam tawh zong hanciam, tua khit teh sum khawng zong nei mawh lo in ah, amau zato khawng zong kilak in ah, a hanciam khin, a ngah zo lo. A tua pen kei zong a tua dan a, a hih ngei zong hi tuan lo. Ahi hang a, thunget kawm a, amau om in ah, Pasian amau tegel sam inla thungetsak in, a sawt lo in ah ken nau neisak ding hi ci a ka kha sung pan tel ngiat kai ve. Amen. Mihing ngaihsutna tawh hi leh bel, en ci kei ding in ah, ang nei kei leh bang ci ding ci khat pen lunghimawh huai veve ve maw. Ahi hang, kei zong lungngai lungngai in ah kha sung pan ka tel mahmah ciang a, amau tegel samkhia in khukdinsak in ah, khut ngai in, kei tawh siamah khawm tua Singapore ah om in ah, ang ciah pak in ah, Ko tegel in khut nga thu ngetsak. A tuamtuam hanciam khin, zatui zahai zong in ah, sum le pai tampi tak zong zang khin uh, a kum 4, a kum 5, kum 6 hi ta, a ngah zo lo. Pasian hehpihna tawh thunget khit, kha khat maw, kha nih maw khit ciangin ah na hong nei uh hi. Halleluiah, halleluiah. Tua pawlpi kum a phak zah tawh tua nau tawh pen a kum kikim ahi ve. Tua tanu zong kum 10 hi ta ahi ve. Halleluiah. Rachel kici in ah, tun nipi sial in ah hong pai lo cin ka pawlpi uh kimu ding hi. Amen. Pasian in a sep ding a cih ciangin ah bangman khaktan zo lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tak mahmah in ah online pan en ahi zongin ah, hih takah om ta a nei thei lote, ken bangmah hihsak zo keng. Tua a gen ding a zong tuzan kiging hi keng. Ahi hangin ah Pasian gensak ci-in ah um ing. Amen. Upna na neih zawh leh, halleluiah. Jesu in Mary khat bek dong ahi ve. Na um zo hiam ci ahi ve. Amen. Na um zo hiam? Halleluiah. E ki a ta kiangah dong ni ei, na um zo hiam ci ni ei. Amen. Amen. Dawng kik ni ei, um zo mah ing na ci kik o. Halleluiah. Um zo khempeuh khut bengna tawh Pasian pahtawi ding hi hang. Amen. Halleluiah. Mary in ah um mah ing Topa a cih ciangin ah, a hing kik ngei nawn lo ding, a tho kik ngei nawn lo ding Lazarus hong tho kik takpi hi. Halleluiah. Tuni dong kum tampi hi ta, ahih kei leh na labet sawt ta, ahi hang ta a nei zo lo, a nei thei lo innkuante i om leh, ken zong khut nga tuan kei ning, zong tam thei ding i ciangin ah, upna tawh tuzan tua thupha na la in. Pasian hong sem teitei ding hi. Pasian hong sem teitei ding hi. Halleluiah. Khatvei khat zong Japan ah ka pai leh, tun ka gen kawm ah ka phawk kik. Thu ka ngetsak ngei khat om in ah, tua nupi khat, numei khat thu ngetsak in ah, ken a min ding zong gensak dan kai ve, ken zong thei keng in ah, ang suah leh Samuel na ci in ci in ah, khatvei teci hong pang kik in ah, Pasian min tawh nong pulaksak tua ta na nei takpi ing ci a teci hong pang kik ahi ve. Zan ni tuni a tawntung kikhel ngei lo Pasian in ah tuzan sem zo cih upna tawh la ding hi a. Halleluiah. Ta neih theihna thupha Jesu min tawh ka pulak hi. A nei zo lo, a nei ngei nawn lo ding a na ki, bangci dia, na kiciaptehnate, na kingaihsutnate khempeuh Pasian in ah hong lakkhiatsak a, tua thupha na innkuan tungah hong tung ta hen. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Deihsakna ciang tawh hong gen hi lo a, upmawh gen hi lo a, tuzan adingin ah hong pai, ahih kei leh online pan hong ngaite khat teitei, ahih kei leh innkuan khat teitei tungah tua thupha hong tung ngiat ding a, a sawt lo a, mai kum mahmah in ah teci panna za kik ding hi hang. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Khutbetna tawh, oh, kipsak ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Amen. Kha Siangtho in ah nasia takin hong tonpih hi tu mahmah in ah. Halleluiah. Halleluiah. Ka kiginsate ahi zongin ah, ka gin lohte ahi zongin ah Pasian in hong gensak ziahziah hi. Upna tawh na lak nak leh nang le na innkuan adingin ah hong tangtung takpi ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A tawpna dingin ah, hih thu ka gen ding ka ngaihsut ciangin ah, Pasian in hong gensak cih ka tel thu khat tua gen nuam lai ing. Tua pen bang hiam cih leh David mah ahi ve. Khatvei khat ciang a, tua a thu a teitei in ah, en nawn kei in ah, thu nih khawng in cin maw. Khatvei khat David nakpi taka lungkham ahi ve. Samuel khatna a lian 30 a neu 6 pan en suk leng tua tangthu om hi. Bang hiam cih leh mi khempeuh a tanu a tapate uh hangin lungsim sia uh ahi a, ahih manin amaute in suang tawh amah den ding gen uh hi. A kithuahpih a lawmte, a gei-a om, amah zong a it a zahtak mite in hun khat ciangin ah suang tawh deng dingin ah ngaihsun uh hi. Bang hang hiam cih leh na sa lua le khasia mahmah le dah mahmah uh. A tapate, a tanute, a innkuanpihte khempeuh galten sim in ah taipih ta ahih ciangin ah amau zong David suang tawh den sawm liang hi. Ahi hangin ah David in ah Pasian na zuan hi. Pasian mah na dong hi. Amen. I nuntakna sungah khat peuhpeuh i tuah, bangci dia, i tuah siat ciangin ah, ahih kei leh i lamet bangin ah hong bat loh ciangin ah en mi khat mawhsak pah lo ding a, ahih kei leh tua thu tua hang ci-in ah mawhsak pah lo ding a, Pasian kiang mah zuan teitei ding hi hang. Amen. Amen. Kei pen 2010 lai-a, tung ka gen kawma ka phawk kik ah, 2010 lai-a business dan pian khat sep ding ken hanciam ngei hing. Bang dingin ah hanciam hiam cih leh, video editing le studio lakhumna nih semkhawm ding. Bang hang hiam cih leh melthei zong tampi tak om in ah, ken hih leng kei kiang kizuan ding tampi tak om cih ka tel ciang a, bangbang hi ta leh sumzonna khat, sumlut nading zong ahi ciangin ah sem ding ci-in ah ka lawmte pawlkhat tawh tua hun lai dingin ah teng a za a za in ah kikaikhawm in ah, ken bel sum tampi theh zo lo ka hih ciang a, ka lawmte pawlkhat tawh kipawl in ah van teng lei, tua hi ta inn sap in ah, Zangkong ah inn that nih khat sap in ah, a tungah studio hi leh a nuai-ah editing hih ding ci-in ah kipan in ah, nasia takah kithawi in ah, inn zong hong kizuanzuan ta hi ve. Hong kizuanzuan ta in ah, a tua khit kei US visa ngah ka hih ciang a pai, kha thum om in ah, a tua ma ken khangno khat pan ta in ah, sum tampi bei a, tendan khawng kahsak in ah, ka patta khat in ah, amah kiang a tawm pen kum 2 nong sepsak kul ding ei maw ka ci a, sem e, sem ding. Koimah pai lo, gamdang khawng na pai sawm hia, pai lo ding, a tawm pen kum 2 sem ding ci kithumin in ah, tua lai khawng tawh bel kihih kha lo in ah, kam tawh kithumin in ah, kei zong muang taka pai. Ka ciah ciang a, sun le zan khel kim lai, tua inn buh zong cim nai lo, ka tun lian le aman, kei sawt lo in ah Singapore pai sawm ing ei, hong ci mawk. Dah lah dah, ka heh lah suak, i pattah ngiat ahih ciang a, kong gen ve leh kum 2 a tawm pen nong sep zawh kei ding leh lem lo ding hi. Ken sum tampi bei a kong patta hi. Tua ahih ciangin ah tua dan kihih kei ni, nang a ding zong hoih kei. A man ta lo. A ken a vek a gel khin ka hih ciangin ah, ka mailam dingin ah ken ka hanciam kul ahih ciangin ah, hong telsiam in, hih huai lo ci thei mah ahih hangin ah kei pai veve ding hi ci-in ah, hong se vingveng in ah Singapore pai hi. Kei pen, bangci dia, music tama dan ka hih ciang a, mood dan khat zong khat hi ciang a, ka lungsim ah om nawn kei leh bangmah sem nuam nawn lo e. Tua ci ken zong, a tua studio tawh, video editing tawh sum tampi bei a ka kipat uh pen, kei zong ka heh lah suak, ka thang lah pai, ka khasiat lah suak ahih ciang a, sem nawn lo in ah tua inn pen kum 1 ai a kisapsa, bangmah hih nawn lo ahih ciang a nusia cip ka hi. Pasian kiangah dong ka hi, bang hang a hih dan a tuak ding hi leh, bang hang hih dan a hong kipansak na hiam Topa aw. Ka lawmten bang ci hong sa ding hiam? Sum a teng a zaza a bei hi. I vekin a theih dingin ah, ကျွန်ုပ် ဆုံလင်တာကို သိလျက်နဲ့ cih la a pa video bang kei i tua video editing pana, studio pana a kitho ahi ve. Editing hong ki-ap in maw, tua dan a kihih. Tua hi teh ei Zo lai zong in ah nih le thum zong a kihih ta. A sheng a ngah kuan ta e. A vek a zong sum bei ding zong bei khin ta vek a. A tua lian leh ka lametna khempeuh bei hiau. Ei hang tua panin ah tua na sem nawn lo in ah nusia in ah, hun tampi khit ka leh ciangin ah tua laitakin ah tua business pen a om in dingin ah, bangci dia, mite hong kizuan ziahziah dingin sum zong lut ding hi leh khang toto dingin ah tua nasepna bel hong khang to ding, hong gol kei ding. Ahi hang ken pawlpi kipat ding cih khawng pen ngaihsun kha nawn lo ding cih ka tel ciangin ah, aw Topa, nang kei a dingin a sia gel ngei lo Pasian hi ci ei ci-in ah Topa min mah na phat teitei. Amen. Tu laitak hong kidong leh tua na nasepna khawl lo dingin ah semsuak dingin tua Pasian i hong koihna mun pawlpi ahi zongin ah mi tampi tak kikhelna kha gilkial dangtak khempeuh Pasian i hoihna muh theihna mun pawlpi om nawn lo dingin nang i nasep a om in mahmah ding koi deih zaw hiam, na hiam ci-a hong kidon khak leh tu laitakin ah hih pen Pasian hong hepkhiatsak pen a man zaw hi ci-a lungdam ko zo ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh mi tampi tak Pasian muh theih nadingin ah kilawm lopi in ah Pasian hong zat khakna munah ka om khak pen manpha kisa zaw ing. Halleluiah. Halleluiah. Kilap veve hi. Halleluiah. Hong zakaisak ngei lo Pasian pen ei tawh omkhawm Pasian hi. Halleluiah. Topa phat ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Tua ciangin ah David in ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin David in Topa thu dong a, hih mihonte ka delh ding hiam, a ci hi. Amah in dawng in, delh in. Bang hiam cih leh na pha taktak ding a, na mite na honkhia zo taktak ding hi, a ci hi. Amen. Pai khin ta, gamla mahmah ta, ahi hangin ah David in ama tha le ama ngaihsutna tawh pum delh lo ahi ve. Aman Pasian hong dong in ah, Topa aw, ken ka delh lai tam? Tuzan upna tawh nang a ding nang pulak nuam ing ei. A phakik dingin ah na up nawn loh, a gamla khinsa, a tan khinsa thuphate ahi zongin ah, lametnate ahi zongin ah, tuzan a delh kik zo ding, a phakik zo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Delh in ci, bang hang hiam cih leh na pha taktak ding a, na mite na honkhia zo taktak ding hi. Amen. Halleluiah. Na zakaina teng khempeuh a lap kik dingin ah tuzan delh kik ding hi hang. Halleluiah. Delh kik ding hi hang. Amen. Upna tawh delh kik ding hi hang. Amen. Halleluiah. I gei-a te kiang gen ding hi hang. Upna tawh delh kik ni ci ni. Amen. Amen. Tua panin ah delh kik in ah hong lap takpi, a mite hong honkhia zo taktak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan na up leh, na upna in ah na phak zawh lohna teng khempeuh phakik zo ding hi teh. Delh kik zo kik ding hi teh. Halleluiah. A tawpna dingin ah, hehpihna tawh worship team te, Sia Khai Pi zongin ah mun laksak un la. A tawpna dingin ah Pasian kammal khat sim nuam ing. Tua pen Elijah, Elijah thu hi in ah, Kumpi khatna a lian 18, a neu 44 ah, Elijah in ah guah zuh nadingin ah aman thu ngen a, a sagih veina ciangin amah in khuttum cia bang mei tawmno khat tuipi panin hong kaito hi, a ci hi. Tua ciangin amah in paito in Ahab kiangah, guah in hong khak kha ding ahih manin na leng kithawi inla paisuak in va ci in, a ci hi. Tomno sungin meite leihuih tawh van hong vom a, guah tampi a zu hi. Ahab a leng tungah tuangin Jezreel ah a pai hi. Tua ciangin Elijah tungah, tua mai-in ah maw, Elijah in thu ngen in ah khuttum cia mei tawmno khat a muh ciangin ah a sawltakpa gensak, Ahab kiang va gen in, guah tampi tak hong zu ta ding ahih ciangin ah, guah in hong lap kha leh, ahih kei leh buai kha lecin na leng kithawi mengmeng inla pai ta in, ci-in ah paisak hi. Tuzan kong gen khempeuh a tamzaw pen Pasian in ah upna tawh no a ding nang pulaksakna, Pasian i prophecy vive in ah